Yes, Umiti Muhoza cyangwa Umiti Muhoza Godas cyangwa Umiti Princess Muhoza. Unanipeleka moyo puta shu Akubwira ati mukwano. Wangu. Mukwano ni ijambo kuva rivuye mu rurimi rw'ikigande. Wengi. Mukwano wanjye, rukundo rwanje. Kwa mguu. Yes, akuzana ino ndirimbo sasa nyuma y'igihe wangu. y'igihe gitoya ashize hanze indirimbo ari kumwe nande, ari kumwe na Alice Boy. Wengi njema. Aje n'ino ndirimbo sasa, ino ndirimbo mukwano, indirimbo mvuye yuko irimo dancehall kuntu. Nitakuganda ka. Areka twumvirize sasa, tugende ijambo ku rindi. Reaction, this is reaction video. Iratangurana n'umusore, umusore w'ibigango, umusore ubona yuko azi ivyo arimo. Nipeleka moyo puta shushu. Okay. Wengi njema fu unavyonipandisha kilele. Ati wengine je m'en fous, abandi simbona. Sio duma ni mahaba. Ntabwo ari ibirozi, ahubwo ni uburyohe bw'urukundo. Sina umwanya mu bibamba. Ati sinigira n'umwanya mu bibamba. Winning. Separating but we should never dare. Okay, ati umutima wanje warawutsindiye. Boy, I guarantee to always be there. Ni wewe gusa wanje. My love, kuvyukuri ufise impano. Ati dufise impano hagati yanje nawe. Impano. Jewe nawe dufise isano. Jewe nawe dufise isano. Hajya ibikundanye akenshi birajana. Iyo mumaze gukundana ari urukundo rwa vrai, uza kwisanga kabisa, uza kwisanga musigaye munasa, abantu basigaye bavuga ngo murasa, sivyo none? Impano. Okay. Mukwano. Sawa. Nawe dufise isano. Dufise isano. Bungabunga. Ati nzokubungabunga. Ndarengunda. Okay, nzokubungabunga nshake ndarera ubunda, ariko ubeho wishimye. Cheza wewe. Yes, nino video ubona yuko irimo novuga appearances zose zirimo, haba kuno musore yashoboye kwactinga nko mu King Video, haba bano ba dancers, bano bigeme batamba, ubona yuko vivacity yari yose. Indirimbo nayo ko ifise kabisa n'amasanamu makeya. Umviriza, twende sasa like this. Baby chachiliwa, kazi yangu haina gatatarira. Okay. Nimeshakuelewa. Okay. Peleke kushoto kulia baby. Ati nakwemereye, ntwari iyo ushaka, untwari iburyo, untwari ibubamfu, jewe ndahari ku bwawe n'amaboko nadugije. Unapokwenda na wakati. Okay. Zako varangati hadira unavyozama katikati. Sawa sawa, ati twende tugende n'umwanya, tugende n'umwanya, ntidutakaze umwanya. Ati nkwagalanyo mukwano, nkwagalanyo rukundo, ndagukunda cyane rukundo rwanje. Oh my God, ndabira, ndabira ngaha, ndabira ngaha, urabe ngaha, angaha. Raba, raba iyi slow motion, raba iyi slow motion ngaha, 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 ngaha. Aha nyine. Sio duma. Oh my God. Kuganda kama ruba. Sawa. Umwanya mu bibamba niwe wanitosha mahabu wewe wamushawini. Umutima wanje urawutsindiye. Never there whenever you need me. Ntuzigere umva iruhande, nanjye sinza kuva iruhande bebe. Oh my love. Sawa. Simano. Dufise iki, dufise iki? Mukwano jewe nawe dufise isano. Ati dufise isano. Yes, nino ndirimbo ikimoto ubushasha, indirimbo imeze neza, muyisanga ku rubuga rwa YouTube, mugende mu blessing no mwigeme asanzwe ariko arakora umuziki, ariko atari ngaha mu Burundi, ariko n'umurundi kazi w'iwacu, umurundi kazi yaje muri industry maze arahabwa intebe, ati urashobora kwicara kuko turabona yuko uri muri bamwe, uri muri benshi bazoduza ibendera ry'Uburundi biciye muri music industry. Umwite Godas Muhoza cyangwa umwite Princess Muhoza, yakoze indirimbo nyinshi cyane, yakoze indirimbo nyinshi cyane Nawe dufise isano. zakunzwe cyane. Isano. Mugende sasa mu visit urubuga rwiwe rwa YouTube, utarakora subscribe musubscribingire muri yano biro yo kubandanya to blessinga impano ziba ziriho zikora neza muri music industry plus 257 industry. Nuko bimeze, mutibagira gukora subscribe kuri Aston King Original.